Mabainak lao na yan. Kasi ta, isumanin ti taltalantaan ng dagiti announcer ti radyo. Ti vote buying iti napalamas nga eleksyon. Kan tinadukot, kan napapatay a barangay captain. At tigapuna kat mainaig iti vote buying. Dahita ti parikot. Saan kon nga amuna niya ti aramidak? Tapno isardangan ni daddy dagiti illegal nga ramid na. Kan, saan ko mga agsakit tinaka mo iti dahito ibagakani? Anya dayta? Paituloy ni mama ti investigasyon iti napasama ka pa nagsanag. Masapol ka na ang maimbestigar dagiti makuna. Kang runaan ang maatap iti napasamak. Takarbangan dagiti biktima ang maipayan iti hustisya. Kas iti nakunak. Maawatan kayo no kastaman ti panggapyo. Sapay ko ma. Tamawatam. Wen, apay kiti na saan? Awan pilpilyon ti hustisya. Anyaman ti kasasaad mo iti biyag. No nagbasol ka, naskan nga gikaro ka. May kat kumati ka panunutan ti kadwan. At ti hustisya kat para lang kadagiti baknang. Tauray naglawag ang nagbasol da. Saan da amadusa? Mawaswas tupay laang ti kaso. Ngamin, gumaw-gawawa na diti pamilya ang napanawan da diti kakadwa ni Mayor ang natambang. Isungaro da kinasaritak ti abogadok. Pailukat, kan pabaliwan mi ti maiwayat ng investigasyon. No panunutan, Mayor, ha? Naisardang latan ti investigasyon. Idinto ta nagado dagiti biktima. Kan may sakay, nangatong opisyal ti ili ti may saan atay. Pudno dayta. Kat dayta ti nakapanunutak. Anaskan ang may paayahan iti hostisya dagiti biktima. Kan may sapay, Mayor, ha? Awan mo ti sabali ang maatap. No saan ani Don Magno? Si tititalan niyo dahil Doña Caridad, boss. Well, Diego, Nakalakalang matapukawan. Kasi ti asawa na ano kaya tiyo, boss. padada na dumagsan ti basol ko. No adada ka sa mapasama kita kayong kuana, Diego. Boss, Isungag palamiis tayo bay. sige, boss. Urahin mo lang ti ghost signal niyo. Wan kayam. Tangay temporaryo nga dagi ti ruwan. Asikasun tayo din ti negosyo. Naskan na makabawi aki ti nakalapukaw ko iti napalabas ng eleksyon, Diego. Boss. Sangwan tayo ti negosyo. Kat paglayusan tayo iti may parig nga agas tuy ili tayo. Rumarto. Ati kabalan ni Doña Caridad a kontrolan day tapos. Pudno day da. Kasta ti planok. Ang dayta ti programa din ni Mayor Edmundo. Kan nagbalin pa ya drug-free. Nga ili tayo, boss. Bana gaginura dagiti kamang ti sindikato ti droga. Mabalin matadayta ti rason. Wano isuda ti matap. Saan kiti ada kayo latan ti tuduan da, boss? Dayta ti pangkontrami. Aging kay tawan may parang dang ebidensya kontra kanya. Awan sirbi ti panang pabasol na kanya. Ang ada malakip ko, boss. At kayang may sa aparikot tayo. Anya? Ti kaso, apan nakapaltok ni Marlon, boss. Kasan umot ngamin. At daniti ikot dagiti pulis. Kat naingat. Di pa nakagwardya na. Sinalbag. Kasaritak ni Stella. Anya? No adda mayuli at darom kontra kanya kada Marlon ti mangyuli ti darom. Ipanaw ko ni Stella. Ha? Isuano adda panggap dakas jay. Isanod dalangan. Wenno pagsinaag ida. Anya?
Oh, nalpas ti taking nyo. Kat nananay kan a mayor, ma'am. Wan minda. Kaslasan ang nagbali ti Turay. Ta asawa yun ay di Mayor Edmundo. Iso ang maragsakan dagiti empleyado iti babae nyo. Kan, ito entero ang munisipyo. Ikarik, noan niya dagiti narugyan dagiti Edmundo a proyekto. Ituloy ko. Kan, kayat ko ang may paayan iti pagsapulan dagiti umili. Kas ko ba iti livelihood. Wow! Nagsaya atin, ma'am? Kang runaan na mapapigsa ti one town product. Nagpintas lang unay dayta, plano yo. Kastabat na may pangpangruna ti prohibited drugs eradication. Katagtultuloy a drug-free ti ili tayo. Nagpintas, Mayora. Sumaruno ti peace and order. Lalo natal na kinaurnos ti may sa lugar. Narangay ti lugar. Talagagat na ti umili. Gusto kayo dito, Mayora? Ay, wan kayam. Adama dito ti Chief of Police, ti ili tayo. Ah, wan minda. Nagsaritaan mi ti kasasaad ti Ornos kan talna. Minda, ni mama. Ada ito pisina na, Sir Marlon. Ada sa nga ili na. Gasta ka di? Sino ti sa nga ili na? Ni attorney. Apa di magas ka nga ron dito eh. Kasi nga mo manda kami pa dito eh. Imawag ka kay balay no nakaawidan ni mama. Ngam kung nati katulong awan pa eh. Ah, Saan ko nga may na makontak ni mama? Tagayam, ada sa nga ili na. wan. Ito'y pa ni attorney. O sige, sumuragak nga rod. Panawan ka pa dito eh. Sumatlagayam adi yung masungbatan ti awag ko itay mama. Wan iho. Saan ko nga binakaya tamasing ati pa nagsarita mi kini attorney. Oh, anya ti madamag? May saganan ti darom kontra kini Don Magno. Anya kaso mama? Frustrated murder. Apan ang paltugkan ka ti heart killer. Mama, total, saan damat na nagbaligi? Uray saan ko man? Anya? Numabalin la kumakat na urnos. Wano, agkapya ti pamilya tayo kan pamilya ni Don Magno. Gapo ka ni Estela? Uwan mama. Ngam, saan nyo kumaakunaan? Akaslawan kanyak tinapasamak kan papa. Oh, saan ka di akasta ti kay papananday ta? Saan mama? Kahit ko lang nga mapunas ko ma, tigura wano, sana pa nagkinawatan ti pamilya tayo. Kan pamilya de Estela. Kasanon din napasamak kiti amam. Dagiti kakadwa na ang napapatay matlaan. No ti kaso da papa, nas ka na sungbatan na. Ikaro na, no anya ti maipataw kan kwa na. No mapanagnakan ang nagbasot. Iti maudi agundaway. Kaya't kayo akasarita, Daddy. May babang ni Tanya. May papan. Kadagiti sangun nyo akaso. No kunaam ang mabalod ako. Saan na mapasamag na ita? Bagnangak! Aramatig ti kinabaknang ko amang dalos itinagan ko. Okay. Ipapanlaangan amalusutan nyo ti kaso yu dito'y rabaw ti daga. Ngam ti panangusig kada kayo ti namarswa. Di yu maliklikan kan may tarayan. Anya? Papa, patpatkan kayo. Saan ko akayat amay tapwak ije impyerno ti kararwayo? Nagado nga mom. Ha! Sakit di tidenggam. Ano niya? Nagdarom gano kontra kanya kiti pan nakapaltog ni Marlon. Idi meeting di avanse ti partido na kanidad. May sapay dayta. Naamwak ang nagpudno kanon tinatiliho. Ani Max aray tanyo tinang kontak kan kuana. Ni Madgaya Max. Apay nga ramraman dak. Gapo tada kayo tinang pilin kan kuana. Anya? Saan mat nga tanga aramiden ni Max no awan bilin nyo? So nga uray ni Max. Kat addan mat darum kontra kan kuana.
Kan adan sabayan aras warrant na. Ha? Na, Pagsarsaritaan tayo pailangan. Adan dagiti mga restar kan kuana. Kasta ka di, honey. Awan na aramida ni Max. Saan da ngamin napakadaan ka na mo? Kasta ka di. Uray ni Papa. Nagigto. Kaya mo siguro ni Papam kat iso ti gagarada. Pudno tapunam. Sorry no mariribo kayo, Stella. Kanibagakan ka. Nakagwardya ni Papam. Saan basta makalumang nubilang. Awan parikot kanyak. No dagsaksi nga iso ti mastermind. Iti pan naka-ambush. Wano pan nakasanab da papa. Kandag iti kakadwana. Sigurado mabalod. Awan maaramidak. No anya ti kadeng ti korte akatukad ti basol na. Honey, Nagbasol. Kaya't nasawan. Adang katukad apan no sa ti basol na. no adalaan ko pan nakabalin na. Agkapya ko ti pamilyata. Kastaman ti kayat ko. Ngam, saan ko ama kumbinsi ni Daddy amang isardeng kadagiti illegal nga aramid na. Illegal ko nam? Apay, ada ka di? Ada, honey. Kan ada na duktalak. Kamang gayam ni Daddy iti may sa sindikato. Anya? Wan Marlon. Iso akanayon ko nga ibaga. Akay kayat ko pa'y amabalod ni Daddy. Ngam ti makitak amay san abangkay. Saan mo't nga ta adumanon iti dayta punto? O sige, honey. Adalaan ka sa ritak. Bye. Bye! Gusto ni mama. Mangrugin nga agtayak ti pilid. Kat agbaliwan ti taray dagiti paspasama. Nuagpod no ni Max. Nasulbaran ti kaso day di papa. Kan kakadwana anasanab mama. Dakal ti pamatik nga ginpapatangkan iti damo. Nga patyak ngagpod nun tumutlaan. Kadwan na matakasta mama. Nang rona. Nubaybay anton ti busda. Kan masider ti konsensyada. Podno day ta mama. Adda idi kasta. Nupay mabayag sa may paayan iti hostisya dagiti biktima. Malagip ko day di pasamak mama. Adapay dagiti kamang iditi media anay raman. Wen, mapan idi agipila iti kandidatura dagiti nasawa kandidato ngam saan dan na nakadanon. Kat tinakamamas na itabon da asang sang kamaysa. Makhupay kindi tinaramat daadang kalit iti pakaitapunan ta. Kan ultimong sapay dagiti lugan da kat nairaman anay kali. Wen, gambanyat na pasamak. Ada nakalasat kan nagsaksi iti dayjay. Natiliw dagiti suspect. Kat adan san nakadngan ti korte kadakwada. Nabilag day di pamilya. Tatanggal dati si bubukal a lugar. Ngam uray kasano ti kinabilag ti may sa at tao. No aramatan na iti dakas na ita agbilag. Agpating ka. Awan kasayaatan nga in kay aramidan Daddy. No di sumukulangan. Kat sango nyo, dagiti darum no kaso amay yuli kontra kada kayo. di nakman ni Soro Estila, ta anak kalaang. Daddy, Kat ibagbagagon gengka. Isardeng mon ti pan nakisinigad mo, kadagiti kalaban ko. anya? When makiwin na swaskan kini Marlon, nasaan ko akay tamay kamang iti pamilyak ti anak ti kaboson ko. Saan nyo ko mga iramraman ti relasyon mi kan Marlon, Daddy? Mas daawak ngamin kin ka. Ammo makabusor ti pamilya tayo, nakiayan-ayat kakit din ken kuana. Awan dagas makitak iti dayta, Daddy. Ti solusyon na dayta, kat makikapya kayo laangan kada Doña Caridad. Takas makitak, narigat yo amalusutan ti kadagsanan akaso yo. Oras makaalada iti ebidensya kontra kada kayo. Aniya, Laglagi pa nyo, Daddy. Natiliw ni Max.
Panagkunayo ka di? Kat agnanayon ti kinapudno na kada kayo nang runa no maipit. Niya. Kapilitan niya isalakan na ti bagina. Kat kasanon, no ibagadagiti pan nakabagiti lintag, ngagbalin nga star witness. No laki di ta agtestigo kontra kada kayo. Sana mabalin. Abay kit din asaan amabalin, daddy? Agpanunod kayo kuma, anay bag. Anyat pa ko ng friend, tungpalan na ka ni daddy? Ar-aramidag amin akabaulak, friend. Tap na aramidan ni daddy, di balakad ko. Nga uray anak naklaan. Nagsayat kat kuman no imbis nagkalaban da kat nagkapyada. Kuma. Kat no ituloy da marlon ti darunda nga uray agayan ayat kami. Para kanya. Saan alakpad dayta? Dayta ti rumbang. Ilaban yung lata ng runa no saan ang nagbaliw ni Marlon. Nga uray maatap ani dadim nga iso ti mastermind iti napasamak nga ambush. Ang nakatayan ti amana. Kandagi ti kakadwana. Ti pagdanaga. Ang mga numaabak ti panunot ni daddy kat-katalan na ti bukod na abiyag no ma-pressure. Kan no di na kaya ti mabalod. Ay, daytan aha ti parikot. Ay, dakkel ngamin ti epekto na ti pan nakatiliw ni Max. Kang runaan dagiti tao na. Delikado dayta. Tano nagsaksi da dya Max kontra ka ni dadim? Narigata na malusutan na dayta ang kaso na. Ay, dya ka mo friend. Ngam nagtangkan latta ti pakinakam ni daddy. Ti latta bagbagi na ti pampanunutan na. Ngam namasapon nga ulit-ulitam ti makisalita kan kwa na. Aging ka iti matignay tirik na kan puso na aramidam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Puisid. Restricted ti pan nakasarong karni Max. Ngam, ti abogado ti bilinag. Dirumbang abumaligtag ni Max. Na oras nga naramid na dayta. Manang danak iti mang patay ken kuana. Wan ngagpaiso. Kasano nga ta mapatay ni Max. Tapnawa na nagibulgar. At sana kon amay ramraman. Nadawag ko. Nimot Mr. D. Suday ito yung mawawag. Kanyang tamad tibaga na kanya. Anak ti demonyo. Pagdabalagan niya ti sindikato. Naman na kaya manatiliw ni Max. Kat amangan no isukano dagi bulgar. May papanit ti negosyo. Kat may ramraman da. Buong ti ulo na ito ang mapaspasamak. Anya rin nagsalitaan nyo kini Hepe, Mama? Good news, iho. Napagpudno da kanon ni Max a right hand iton Magno. Mama? Isungag pa isutin ang kontak kan ko na. Kat bilin kanok niton Magno. Anya? Impudno na kano amin edin karida hepe, may pagnati pa nagbalin na nga star witness. Kat may pasidong iti protection program. Tapno saan da ang mapagaramidan iti dakas, mayat ang nakabalod. Kasta ka di? Saan lang nga dayta? Inapudno na. Siya kanugaya matalaga ti panggap da patayan iti day ti aguntaway. Ngami di sika tinakita dang agsarita. Imbisa siya, imbilin latan niton Magno apaltugan da kalatan. Nagdakasin. Di pala napnet iti inaramid da kada papa. Oh, talaga ang takas.
Kat no saan kong amo ngay ay atam unay ni Stella. Iba kakla ko malipat man. Saan ko maamay ramraman ti relasyon mi iti riri ti pamilya tayo, kan ti pamilyada? Kuma, ti paikat kuma relasyon mi, ti mamagkamayat. Anya. Ayat ko mati agari ti kaunggan ken puso tayo, mama. Ayat ken kapya ko mati agari. Iwak si ti gurang-gura. Kasano ang mapasamak na ita? Kat kasya mati naramid da ka ni papam? Kanda kiti kakadwana? Basta po na may paayar na ti pandosa no asino man ti mastermind. Mama, Sana bali. Mangrugin ngaglawag ti amin. sa dino manan di babana, Miss Stella? Mapana kay di opisina, Daddy. Opisina no. Makisinarak kay ti daya Marlon. Daddy, no bilang man, awan dakas na tagayan ayat kami mat. Talaga asukir na kon. No sa bali abanag, agtong palak. Ngam no maipapanan iti pakasiknan ti puso. Lading hitak, Daddy. Basta no kunak, asan ko akayat na may kamang iti pamilya tayo ti kapututan ti kabusor ko. Saan? Amuyo, Dad. Kasla saan kayo alimmakay? Ah, anya? Saan kayo matakas ta idi? Ngam idi narugyan yun tinagbalin nga opisyal. Kat no mabalin, saan yun akayat ti pumanaw iti tugawyo? Iti pwesto yo? Stella. Kat nabartak kayo matan iti bilag, Daddy. Iti pirak. Kasla sa bali manan titurong ti saritam. Sorry, Dad. Ngam sa anak asumardeng amang lawlawag iti panunot yo. Ta saan kayo akayat amapukaw iti biyag ko? Anya? Saan da ka di apat-pat gan, Daddy? Awan ka din patag ko kada kayo? Napatag ka. Isu nga ron ngay naramid ko amin na pamuspusan tapno naging naawa ti biyag munto. Dad, saan nga amin a tao kat kinabak nang ti makaparagsakan ko na? Ti kang runaan na kat ti panagayat, ti pamatag. Kan, Iha? adupay, Daddy. An-anwak ti aglaplapusanan a kinabak nang, no awan mat mangipatpatag kanyak. Kan kang runaan ti amin, kinabak nang a nagtaod iti dakas. Kas mulay baga na dagas ang amam. Da kayo lang ti makasungbat iti dayda, Daddy. Saan asyak? Da kayo matgayam, anti korason. Imbag man ta nakapasyar kayo. Kumusta kad? Kaya't ko ngamin ti maki-update iti naamwak. Pudno ka di ti damag may papankan dadim? Anti korason, no anyaman day taan na damag mo. Mabalin na pud, no? Ala, naaramid ni dadim ti kasjay? Jack amo no apay, anti. Kumusta kayo nga rudan kani Marlon? Okay kami mat, anti. Awan mat parikot. Nga uray maamwam to ani dadim ti mastermind iti panakatambang idi the Mayor Edmundo at nakatayan na? Saan akaraman dito iti relasyon mi, anti? Naimbag man, ta saan nakaakinagura? Ni, apay ko maaguraan, dak. Kat saan mat asyak tinagaramid iti dakas? Sa bagay matkit di Nikit di, Daddy, ti saan ama ngayat. Kayat na amakiwin na suwasak kini Marlon. Anya? Wananti. Iso ti nakabasol, no bilang tapod no nga iso ti suspek a mastermind. Ide mangag ko ti damag iti radyo. Nakigtot akasam. Ti right hand na tinangtandan iti hard killer tapno paltugan ako man ni Doña Caridad. Iso timpod no ti hard killer. Iso ana idarom ni Daddy, anti. Ket ti nadukot ka napapatay a kapitan. Di manan uncle ti mapapabasol. Saan lang aday tanti? Kasanon no agpod no ti right hand na ani Max, ani Daddy ti mastermind iti pan nakatambang da Mayor Edmundo. Daytan sigurado ang mabalod kag saan na makarwar ni Dadim.
Dahil kalaunay matidayaw kada kayo anti-karidad. Makontrol nyo pa ilang tirik na yung nga uray kasi ti inarabid na kang Uncle Edmundo. Kas labumtak ti baro kong ko. Gabtap bulaklag. Saan ko akayat ti agilunod. Kan nagsao iti dakas. Taamangan. Noawan matlat may tulong na. Ang baso laklag iti Diyos. Auntie, Adya ko ba ti maalak no agilunod no agsao iti dakas. Makabaso laklag. Basta para kanyak. Idalan iti gusto. Palukatak ti investigasyon. Kat no asidaw dagiti nagbasol. Rumbang amadusada. puno na ita, auntie. Kat na Stella, okay lang kada kayo ti relasyon na kan Insan Marlon? Awan mo't basol dagiti dua. No sa bali laang, awanan nagsinadan, wano pinagsinan dagiti naganak kadakwada. Kaanakan. Kat ni Insan, okay lang mo't kan kuana at ti ama ti kaayan-ayat na kat maatat nga iso ti mastermind iti napasamak kan papana? Siguro tawan mo't ti basol na. Saan mo't gaisot nagbasol na talaga? Sa bagay, puno makit di Wala makitan to anak. Malaksid, iti may patungpal alintag ti tao, anda pa'y lintag, uno bilin ti Diyos. Ngay iso ti kagrunaan, asin alungasing na. At naman ang nawag ni Atorne. Hello, Atorne. Anya? Nananayin na bimaliktad ni Max? Ano? Nukas na. Glamang ka, Atorne. Saan ko akay ti mabalod? Anya? Nakapiansa kiti may sa akasuan na yuli kanyak. Kat dumagsan ti dosag no aglamangak. Kayat ka di asawan dayda, talaga amabalo da, Katorne. Kaya't mo asawan, honey. Maisubli ni daddy iti pagbaludan? Wen, dahil dati na mo. Sorry. Kas itinakunak. Kay kayat ko pa'y amabalod ni daddy. Ngam ti patayon dagiti kakadwana iti sindikato. Pasensya kan. Amo mo't asan lang ni Papa tinagpali na biktima. Hindi kinarangkas na. Maawatak dayta. Karbangan laang dagiti biktima ti maipaayan iti hustisya. Malaksid na mabalot. Siguro, maipayan mo titibayad iti danyos na kiti biktima. Awan anyaman na kanyak dayta. No anya ti rumbang ama ipaay kadagiti biktima. Maitad takaasi dagiti pamilya ana panawan. Agi amanak tamawatam na itahani. Saan ko akasapulan ti aglaplapusanan a kinabaknang no nagtaod mo't lang iti kinadakes. O sige. Impaka mo klaan. Bye. Bye. Apay ngamin, asaan ana panunot ni daddy? Apa kaibaludan na ti inaramid na? Di na napanunot amaamuan matlaang ti kinapudno. Daddy, rebang nalaang nga agkid daw kayo iti pamakawan kadagiti naulila dagiti biktima. Anya? Malaksid pa iti panagkid daw yo iti pamakawan iti Diyos. Nagadutag iti biktima, daddy. Malaksid kini Mayor Edmundo at dapay dagiti kakadwana. Stella. Amoyo, dad. Dahita timang palagan iti barokong yo. Tadiyon tumaitarayan ti sidir ti konsensyayo. Kan kakaasi dagiti pamilya dagiti biktima. Nabasahan ko kayat ti mabalod ko nakmanan. Saan nyo ang maitarayan dayta, daddy? Tauray pa'y kung mamaitarayan nyo ti panangkamat kada kayo tilintag ti tao. Tilintag ti Diyos kat saan. Iso tinasaya at iso ko yulangan ti bagiyo. Kan saan yun agandatan ti aglamang.
apel ako maata makapagpanunot ni bayaw mo banglo. Wan nga rod, auntie. Nasaysaya at kumapayon na ag-surrender. Kuma, auntie. Ngam, ipatangken nga adi na kayat ti mabalod. Kat amuyo madanaganak. Ang mga no, anyakit di ti mapanunot ng aramidon iti bagina. Oh, anya ti kayat mo asawan. Ang mga no maabak ti panunot na. Kat, Diyos ko, saan ko mamot ang mapasamak dayta? Agpakamatay ti kayat mo asawan? Kasta nga rod, auntie. Sus, padpadag lang ni dadim ti basol na, no kasta? Ay, iso mariribukan na klaunay, auntie. Masapol ang masiputan amin at ignay ni dadim, no kasta? Ay na, nagrikat. Tama balin na latang aramidon iti kwarto na. Anya? Saan ko amabantayan iti amin akan nito? Ay, tila ang amok amabalin kong aramidon. Kasaritak ana sayaat. Baran no agbaliw tirik na kan panunot. Sagbay ama Aristarak kadaramidak. Nukunak saan ko agayat ti mabalod na. Saan? Babaan day ti ngaramidag. Maliklikak ti pan nakabalod ko. Sarong karak ti tanem day di asawa. Anya? Remor ni Daddy, Nana Sela? Kasta ka di? Ha? Agmay may sa? O sige, sige. Sige, agyamanak, Nana. Agyamanak iti panangipakamuyo iti dayta. Okay, sige, bye, Nana. Oh, ay, sa dino nga tatinapanan ni Daddy. Kunak no saan arumrumwar ta saan amaamuan dagiti kabusor na. Akadwa na matlang iti sindikato. Ngam, apay arimwar. Rimwaren, mama. Inruaren ti judge ti search and warrant arrest ni Don Magno. Nasayaat no kasta. Panawanan tapno ikaron na ti dosa katukad tinagbasulan na. Jack pulos nga may ninamnama. Ama aramin na ti kas Jack Raymond, mama. Nga po iti da ka sa gagamna makasubli ti turay. Dahil tatiligat na iti tao na bartet iti matirela banag. Kenturay, winubilag. Kahit da, agnanayon iti daytang status ti biyag. Sino nga taday ito yung umawag? Hello? May I know who's on the line, please? Oh, Sargento Quintela? Abay! Anya ti... Natayan ni Daddy? Saan? Saan? Abay! Anya tinapasamag kan ko na? Anya! Pinaltugan na ti bagina iti abay ti tanamday ti mami! Oh, Diyos ko! This si Polterero tinangi-report iti polis, hali. At nakano, agarup may sa oras ani Daddy ijay ti abay ti tanamday di mami. Sakbay nakangagda iti kanal buong. Di na nasarkadan ti sider ti konsensya na. Kasta ti amo. Abay kasta ti inaramid na. Ninayunan na kailangan ti basol na. Honey, Kasano agpayita. saan kang danag? Adak di ba? Diyos ko, pagkawanam ko man ni Daddy.
Awatam ko ma iti pag-ariyam. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.